Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. A baɣa ku kani zaa, amaa maa nyɛla dabba ata ka m pun kuli ka yi maa, ŋɔ maa m-pahiri anahi. Paɣa n suhir o ka kuli. Takahi mini yɛlli kam din bala nyin gbubi suhir o ka lihim ma. N yuri Zax maa ka n kuŋgom, ka di zuɣu chɛ ka n ku tooi lan di gba. Ʒɛman yɛla, Ti bi lahi mi ti ni yɛn zaŋ sɔŋ shɛli. Zuŋɔ ti yɛla maa leela yɛlimuɣira. Ti bi mi ti ni yɛn kpuɣi ti sɔŋ shɛli, ka ya ka ti yɛn zaŋ sɔŋ. Domin alizina ni kpukparisi ʒɛmana saha, di leela dunia tam puli chandi. Di chanimi ka jɔhira, ka pa ni lala ti ni vaai bina. Binyɛra, Ɛɛh, binyɛra ŋun be o ni. Paɣa ŋun yɛ pali ŋɔ ma nɛma m-bala. Alizinnim m-be o ni. Yɛda ka ninkurigu daa niŋ o kpee n-zaŋ o bipuɣimbila niŋ o alikauli. Bɛ simli maa dariza ni daa paai shɛm m-bala. M ba Alhaji daa zaŋla bia ŋɔ kuli yiŋa nti yɛn bo o yuŋ ka di yiɣisi yɛla. Yulimi sinii ŋɔ nyɛ yɛl shɛli din daa yiɣisi ŋɔ, ashee bipuɣimbila ŋɔ nyɛla alizina lana ka bɔ lee niŋ di nyaaŋa. Ninsal ni chaŋ ti kpɛhi ŋɔ ka n daa nyɛ paangila, to pumpɔŋɔ nyina ni beni maa ka a goligi o. Aya di kpaŋ! Ŋɔi bala. Alahaji mani yoom ma. Lama lama yi shɛli na n-kuli yooga ka a ka a ti kahim kuma. Dakpɛma filim sinii tulli m-bala, gaafara tooni. A ni nya sinii ŋɔ a mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi na guhim bi ya dahidali. Sinii maa ka ti boli gaafara tooni, gulimi li.